in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Yo! Yeah! Morning Hirit na po. Morning Hirit na. Hello. Morning Hirit na po. Hi. Hello. Malang lipot. Pero ang lipot ko niyan, medyo mauraling ahot na. Medyo mauraling ahot na ang lipot. Ano yung description mo na ang lipot ngayon, mauraling ahot? Ano nga yung klase yan na? Pigatara mong yan, Mr. M. Kumusta ka ngayon, tabi, Mr. M? Ayos man tabi ako. Ayos man tabi. Kasabay niya to mga tukang si Ronald Baldo sa Technical Department. Kumusta po ang gabos ng mga parantabay sa bilog na albay? Adi, nakaramdum naman subagsakang uran ko niya na daw. Aramon tatulosan kamugtakan kang panahon. Kung may kamugtakan ang panahon ko niyan, saling ko, ikaw ang kamugtakan na di. Hello, Yes, sir. Henry Maceda po, sir. Bossing Reniel sa DCGB. Ay, pangyari si Ariel pala. Sige, migo. Mga tugang aramon tadawaan na forecast ko niyan daw. Kaya pa po si Ariel sa modyo ng pag-asa. Good morning, tabi, Bossing Ariel sa imong forecast. Maray na agaman po. Nakakapekto po ngunyan sa eastern section kang Southern Luzon kung saan gabali na dyan ang Kabikulan, pati naman sa Intirong Visayas ang tail end kang frontal system. Samantalang northeast monsoon ang nakakapekto man sa ibang parte kang Luzon. And dahil sa tail end kang frontal system, kung kaya ang Kabikulan nilalauman man na magkakaiguhanin mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagkaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pag-uukang daga, lalo na pag-igong mga katamtaman hanggang sa minsan makusugman ng mga pag-uuran. Katamtaman man hanggang sa makusugdadoros na halit sa norteng Sirangan at Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Samantala, nakabandera pa man ang gale warning sa mga kadagatan kang Camarines Norte, Northern and Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Albay, kabali na ang Rapu-Rapu Islands, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon, digi sa Kabikulan. Kung kaya pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat na dahil mo na magpalaot. Inalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Nilalauman na agwat kang temperatura sa maghapon noon 22 hanggang 28 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:11 ngunyan inaga, masulnok at yan alas 5:37 nin hapon. Halipod di sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Ariel, mga pira po ang kwan, ang langkaw kang alon na pwedeng maramdaman kan sa tuya ng mga parasira at tabi. Lalo na sa mga biyahe. Tapos sa 2.8 to 4.5. Ayun, yung wave medyo halangkaw meters, in meters po siya. So, delikado po lalo na naman sa mga saradit. Delikado yan. Nagagamit din mga saradit na sasakyan. Ayan, talagang dapat dahil nangunang yan maglawod dahil magbiyahe, ha? So mga darakula sa nata halangkaw pala na klase nin baluda na pwedeng mamatian nila. Opo. Ang gano rin tabi yan na sistema yan na sistema yan na gale warning tabi, Ariel. Bagang makusog po ang amihan na makakapekto din dito sa sa Bicol region. Posibleng ang estimate pwedeng hanggang sa weekend. May pa po kita, may gale warning. Iyo halawig halawig. Okay, sige tabi, Bossing Ariel. Salamat na marami sa forecast sa DCGB. Thank you, mga tugang Ariel sa modyo ng pag-asa. May gale warning May gale warning tayo. Kaya ingat-ingat po sa pagbabiyahe dyan, mga tugang sa Tuya tabi na palibot, ha. Ingat-ingat po kita. Ingat-ingat, ha. Good morning daw sa mga miyembros kan sa mga taga-Purok 5 kan Dapdap. Mga taga-Purok 5 kan Dapdap, kay Jeanette and Joel, Butsan and Chuna, lalo na po sa Longasas family and Agnotes family. Firmin nakatotok sa DCGB. Yeah! Good morning, Tabi! Diyan sa familia
Ninda Janet and Joel. Sa Purok 5 Kandapdap. Muna po sa pamilya Lungasa at saka pamilya Argote. Kaya, salamatan po. Morning, Hirit. Thank you. Alright. O bueno, maraming tapat mga dagdag na report hali dyan sa luwas. Alamin natin ang mga balita. 5:20 na. Lowens Barcena, nasa linya. Lowens, good morning. Kumusta dyan? Yes, salamat tabi, BP Henry. Maura na pagkaaga, malipot pa. Roger, Iyo. oho. Mhm. Roger, sama. Dapat talaga, hingahon mo na. Iyo nga ni. Sino naman, anong advice mo ni Derek Edwin? Ang advice ni Direk Edwin, paito na. Ha? Paito na gabos. Gari ang pait niya, gari man so, mabakal ki vaksin. Oo. Gari, babakalon ka boss ang vaksin. Oo. Oh. Paiton ka boss? Paito na gabos. Namari daw yan na advice na. Ako ting tuturo timbang ko. Tama. Let's Hindi ka magpaburo bigla. O, pag isunod pati ang advice, mataramdam lang. Paragan. Palapig ka. Hindi na palangan mo nga yan. Sabihan ka na. Sabihan ka na. Hindi na palangan mo sa rawayon ka. Roger. Hindi pisil. Timbangon mo ha? Oo. Okay. Okay, sige, go. Roger, sabi BP, mapaturon sa karsel ang tulong lalaki. Matapos naman ako piniin akto na nagkukondusir din Kara Cruz sa Zone 4 kan Barangay Bitano, Legazpi City, Kasuhapon. Pasado sa police record kan Legazpi City PNP, ang mga sospek na bisto na sinda Aldin Bulawan Olavario, 43 anyos, may agom. Asin si Jovet Hakublim, 20 anyos, soltero. Asin Jerry Cansilao Banduho, 37 anyos, saron tricycle driver, nagabos residente ka na sambit na lugar. Basado sa impormasyon, police blatter, nagkondusir nin operasyon ng otoridad, kan may magtip sa indana sa wrong concerned citizen, asin pag-abot sa lugar na nakupinin na nagkakawat nin Kara Cruz, kaya naarestar ang mga nasambit na suspect. Na-recover digdi, mga pantayan na kwarta na nagkakantidad eksakto 1,230 pesos, sa manlain-lain na denominasyon, asin 3 pesos na kwarta na ginibong paturon. Ang mga sospek na sa kustodiya na kan Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Mientras tanto, tabi BP Henry, kun man sa karsel ang tuluman na lalaki matapos tamahan pang sa kaso ng qualified trespass to dwelling sa Sitio Malangka, Barangay Taysan, Legazpi City, Kasubangi. Ang mga suspitsado basado sa police record, namit bida na sinda Edgardo Cabildo Aringo Sr., 58 anyos, may agom. Erlindo Arna Almoteros, 20 anyos, soltero. Asin Marlino Magayon Alcaver Jr., 20 anyos, warang agom. Ini-inaristar kan otoridad dahil sa nasambit na kaso kan Nobyember 18 ka nakalis na taon na may piyansang 36,000 pesos para sa sayang para mientras na libertad. Ang mga naaristar, nasa persona na ngunya nag-urumol-umol o kaya nasa ipatura na ngunya nag-urumol-umol para sa formal na disposisyon. Roger, yan tabi BP, so partan mga bareta, alin din sa Legazpi City Police, kay Mas Henry Mata. Ako po, si Luz, puro sa bata. Salamat, Lowen, sa report. Good morning, tabi kay Kuya Nong. Nang Nong Smith Shop. Makusog ngayon bigon signal sa tabako. God bless, more power. Mwah, chup chup. Nongs, good morning, migo. Salamaton sa merindalan kaswapon. The best, migo. Merindal tulos na naman. The best to merindalan. Sige, sinan merindal. Good morning, nakasanayan iyan. Sana dayman. Noel, latos untak kang sarabayon ka na. Karami ko. Good morning, tabi sa imo. Sali sa Sirak, 25-22, 25-25 hanggang 26. Kunang agom na babae ang nagbubuhay sa agom niyang lalaki. Yaon yan ang kaanggutan. An kapalangkawan
asinan kasusupgan. Uyog-uyugon. Nakasurat pala niyan, ano? Siring man, hari pagtugot na mautob kan maraot na agom na babae, ang lambang kamautan niya. Siring na dai mo itutugot na magtagdo ang tubig hali sa dulay, kung dai siya magsunod sa sinasabi mo. Suhayon mo siya. Suhayan mo siya palan. Suhayan mo siya. Di ba man talaga din? Ang para mga araw ka na bagay, pati sa mga may pagtrabaho kan misis, mag-aragom, nakasulat adi. Kung ang agom na babae ang nagbubuhay sa agom niyang lalaki, yaon dyan ang kaanggutan. Ang kapalangkawan, asin ang kasusubgan, iyong managan. Siring man, hari pagtugot na mautob, kan maraot na agom na babae, ang lamang kamautan niya. Siring man, dahil mo itugot na magtagdo ang tubig, hali sa dulay. Kung dahil siya magsunod sa sinasabi mo, suhayan mo siya. Kung dahil na magsunod, bulagan mo. At hindi man ang tugo na di. Di ba? O, mag-ingat. Kaya magtrabaho. Alright. Tuloy-tuloy tayo. Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga paraan tabay medyo nag-uran-uran sa kuyang area of responsibility. Sa mga bungkaras kan sa tuyang mga istorya, lakop na gayud ta BBP ang droga sa palibot. Haros aral daw na sanaan mga drug by bust operation digdi sa 3rd district na napapaparita niya to. Parating positibo ang resulta. Tato hapon sa Proxite Rizal sa UAS, sarong 44 anyos na naman, electronic technician ang trabaho. Yes. Nahulog sa mga kamot kan PNP asin PDEA sa paaginin by bus. Ang suspect, ang poser buyer naka-eskorta BBP ninduang sachet sa kantidad na 1,000 pesos nagaluwas. 500 pesos man giraray ang presyo kan kada sachet. Dahil man nagpababa, dahil man nagtataas ang presyo kan droga sa palibot. Ang mga gulayon, pagkaon mga pagkaon niya to, karne, pamatan, gasolina, anas pataas. Pero ang droga nakapako sa dati ang presyo. Yes. Grabe. Kaya ang iba nangungudto na sana droga na sana. Mabakal kang gulay. Mas mahal nga yung gulay. Mas maluto ka pa. Mahal na anyog mo yan. 25, 30 pesos. Yes. Ang lada, mga nasa 800, 600 to 800. Yun ang titirada pala. Amo baga. Pangyayari sa mga persona. Tarong sa gate. Grabe, ate. Batok na. Di maniwang ka. Sa iba na talaga. Sa ngunyan, nasa kustodya na kan UAS PNP ang suspect as in nakatalaan, natural, nangatanin kaso. Sa ibong alado, sinabi ni UAS Chief of Police Augusto Femia, maski guro anong operasyonan sa indang mga pinagigibo, pinaglalansaran, ipingang alas ninda, dahil naubos-ubusan siya mo. Patunay na buhay ang negosyong siya mo sa palibot, anday man maintindihan kung saan ang mga inipigpo-producer. Hanggang sa ngunyan, padagos ang bulos, dahil natutumbukan gobyerno kan mga otoridad, ang producer, kung planta din siya mo, digdi sa satuyang nasyon. Iyan, BP, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat, Jim, sa report. Ali po dyan sa luwas. Iyan ang pigasabi sa kabaga. Ano na yan? Kaya mo naman talaga magkarintindihan. Sige, sana, fight. Fight sana. Fight sana kita. Fight sana. Open no. Mga tugang, ano nga ibunta? Yun na po itong ibunta. Sandali. Uy, anong oras na? Uy, 5:30 na sa morning. Hirit. Newspaper front
page. Enot sa Morning Hirit newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dumandaw kita mga tugang kay Pading Marla Cruz sa newsroom kan DCGB. Alamin natin ang mga balita in the morning sa DCGB. Mga bareta sa Lado Nacional. Pading Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bagantabay. Bagong UK COVID-19 variant Yan. na na sa Pilipinas. Yan. Ang may dala ini sarong 29 anyos na Pilipino na residente kan Quezon City. Yan. Nagabot kan January 7, alis sa United Arab Emirates. Tapos nagpositibo tulos ini sa swab test. Oho. Kaya sa sample pinadala sa PGC. Yan. Sa Philippine Genome Center. Oho. Na patunayan na positive duman sa Bagong variant ha? COVID B117. Pangyari sa maorado. Mientras tantong naglalahom ang Presidente Duterte na nangangadji man siya na magkumalala ang epekto kang bagong UK COVID-19 variant na nakalawag sa Pilipinas. Yan tinawanin doon kang Presidente kasubanggi sa iyang ulat sa bayan. Sa katakot kayo ni nagpagiramduman ang DOH sa pagsunod sa health protocols kasunod ka na detect na bagong COVID-19 variant sa Pilipinas. Lang na pwedeng makuadara ka malipot na klima, pinagirumdum kan DOH. Antang si Presidente Duterte, inasigurar na ligtas as in epektibo ang vaccine na gibo sa China. Mga bright bagada yan? Ha? Mga bright. Ayos na. Ang mga Chinese na mga bright. Ano lang? Mga bright ngayon Chinese. Ayo. Kasi Tapos, galing ngayon ang ginawa ng Amerika at ng European. Parehas naman ngayon. Parehas lang naman. At saka Kaparehas. yung mga, ito talagang gawa ng, itong China ito talaga, mga bright. Oo. Mga bright talaga ito. Pero ang sabi niya, ultimo na siyang mapapakuna. Pag may tada ngayon, inutuntang ko na sa mga vulnerables. Saka na ngayon kayo mapapakuna ni Bungo, Pag may saka tada. ni Defense Secretary Lorenzana. Pag may tada. Kang inot, siya na mainot. Ang aning mahiling ayakan mga Pilipino, makumbinsir maling ang kaaditan. Kundi, siyempre, pag-inot niya, mahal ko ang Pilipino, kaya inot sa mga Pilipino muna. Pag may natira, saka na ako. Pag may natira, saka na. Ayos, mabaliktad ba na sa yung approach, ano? Mabuo talaga si tatay. Mabuo talaga si Tay. Kasi Then, gusto mo lang Santo. alamin kung anong epekto. Maganda talaga. Opo. Right Galvez, talaga. siniguro na padagos ang preparasyon ng gobyerno para sa supply ng COVID-19 vaccine sa nasyon. Mantang may vaccination program rehearsal na gigibo ng gobyerno sa mga sunod na simana. Papasyaran na sa mga alis sa airport, pasiring sa mga itong storage facility. Tanganing wailing iya kung paano i-handle kang Pilipinas Iyo. ang pag-abot kang bakuna. Pero pa de, iyan na maabot na Sinovac ade. Tama? Sinovac, tapos sabi may Pfizer, Iya, de sumabot sa Pebrero, Sinovac, di ba? Haling China. Radero. Ano yang gibo yang kang, iba yan sa AstraZeneca? O yung tagibo? Iba. Iba. Sinovac, China. Sinovac China talaga, no? Yan yung ano kang pero ano Sinopharm. yan pa de? Ikaw na ang approval sa para sa emergency use authorization? Probaran na da. Approval na. Oo. Talang alas man ako, taday pa nga ki, iyan, di pa man nag-apply na sa emergency use? Yun na ka raw. Tapi giling ko sekretary si Bifad, if day Domingo, di mo man na sinang inapprobaran buda, ano ka? Kaya alatong kay pagyao na gid saka na nalibong ako. Basta maabot na sa Pebrero. Everything is possible. Okay, yun mananggad. You Iyo cannot mananggad. fight the city hall. In this world, mananggad, everything is possible. Okay, agree ako dyan. Okay, so yan ang mga mainit ko niyan Oo. na mga pangyayari.
Okay. Bright sa ha? palibot. Bright man talaga ang Tagibo ka. Roger. Mga bright. Okay. Okay, DB. So, yan ang mga mabandera ngayon sa mga periodiko nasyonal. Detalles po yan. At yan sa Bareta alas 6 at alas 7. From News Base, Mardila, Daingiba, good morning! Salamat pa rin nga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Iyan ngayon na nagibo ngayon kay niyan na Sinovac na haling China. Mga bright ngayon ini. Kasing galing ngayon iyang kang mga gibo kang Amerikano. Buda ngayon kan mga European. Kaya ngayon, haling ngayon kita mahadi. Ta bright ngayon nagibo ka. Mga bright man talaga. Oh, pero in fairness, yan pong Sinovac na yan. Yan ang gadian may diit iyan ang sa mga vaccines na nag-agi sa trial. Na dahil pa po ki magkakanigo na ko, dahil ki magkakanigo. Diit ang adverse reaction. Okay. I-research na yan okay? I-research na po yan. Okay? Sa mga maabot na. Ang problema, ara mo, hinarapot kumpira. Manggura no ngayon sa Sinovac na yan. Noel Manalo, hinarapot Noel. Di man palang pwede itaramkan gobyerno ang presyo. Nailing, di man palang pwede itaram. Ano ngayon sa rukan? Di ba niya pwede itaram yan? Takasabang ipigiiling ko sa interview sa television, si Yosek Vergere, di man palang pwede itaram ang presyo sa mga Pilipino. Igwada kipigapod na disclosure sa papirmahan na kontrata kang Pilipinas, buda mga tugang kan, supplier kang, kano iyan na Sinovac naan. Di mo pwedeng itaram. Sa may provision na dapat dahil may panghistorya na ilingon yung pala adi kaya rin na magpararapot kung manggura no taday man pigtataram talaga sabi ni Secretary Vergere di da pwede taram nata daw adi taday pwede taram iyan ang day kumasabutan kung nata pati sa pag-purchase kan mga vaccines na nagusto taki transparency di pwedeng itaram. Ako ay medyo nagugulamihan, kapatid. Ay, good morning, tabi kay Maricel Basquillas sa nakikinig po sa Morning Hirit at saka good morning daw kay Elisa Fajardo, mauran-uran pagkaaga po. Miracles happen comes from strong faith. Keep safe always. God bless us. Watching from Gabawan, Daraga Albay. Mary Agnes Jing Rodriguez. Nata da brownout kami digdi sa Santo Domingo po. Kanina pag mata brownout na, ay Jesus ko. JR Boras, good morning Tabi. Alo na tumagan, watching from QC. Jo Ray Lin, good morning. Eduardo Avila, good morning po amigong Ed. Happy birthday po kay Pading Lito Ante. Greetings from Ed Avila. Yes, good morning Lito, Bosing. Bossing Lito, good morning tabi sa imo. Happy birthday ha. At saka si Jen Lusande, good morning. Ay Nel Bendal, gabos na mga taga-Tinupan Rapu-Rapu sa mga magurang ko kay Elena Bendal, buda kay Alberto Bendal. Watching from QC. Dexter Barnuevo, good morning. At saka blessed morning po kay kindly greet my grandmother Carmen, who is an avid listener of DCGB. God bless. Mary Clarice Nunez Katangay, yan. Si mama niya, avid listener, si Madam Carmen. Madam Carmen, good morning, Tabi. Teresita Jacobo, Odrigan Ebrada, sa mga taga-Rapu-Rapu daw, God bless, Namrum Imbudo, mga migo, lalo kung nagwapo sa CP ko, ano ni? Thank you, migo. Sarawayon ka dyan, ha? Mary Ann Giesta, good morning daw sa mami and daddy ko dyan sa Castilla, Sorsogon. Mag-ingat Tabi. Yes, okay. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Merly Diona. Sir Henry, God's grace is sufficient for us all. Yes, thank you po. Tama yan, Madam Merly. Agree ako dyan, ha? Rebecca Punayo from Sister Ems. Good morning daw kay Sister Ems Capis and family dyan sa San Rafael, Ginobatan, Albay. Elsa Lorica, good morning daw from San Agustin, Libon, Albay. Mauran man na, dumana. Alex Solina, morning po sa agom ko si Shirley Solina, nakatutok watching from Bikutan. Yan. Edna Arteaga,
Morning po sa masugid mong paradangog si Albert Artiaga Cantaisan. Okay, good morning. Listening from Balading Pawa, tama po na, Jair Boras. Okay, yun. Sige po Thank you sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Paki-share lang. I-share sanang i-share, mga 20 share. Mapindot man sa nakishare. Share lang. Tangani po na okay ang sa tuyang morning mga tugang sa DCGB. Paki-share lang. Okay? O bueno. Sandali, may mga react. Kuya Jo San Jose. Good morning, Kuya Jo. Advance greeting sa samong 38th wedding anniversary sa aga. Uy, ayos ka, Kuya Jo, 38th wedding anniversary, ni Kuya Jo San Jose Buda ni Ate Jerry, Good morning, Tabi Ate Jerry. Kuya Jo, good morning, happy wedding anniversary. Sabi ni Noel, ang apod kan VP kung ayaw maraming dahilan, pero kung gusto maraming paraan. Wala panganing EUA. EU, makakalaog na. So inot mag-apply, dahil pa pwede ilaog, taday pa approval. Iyo bagado. Pangyayari. Raot ang smart mo bipihin, ay madali lang migo. Kasi nag-text na yun, madali lang. Sabi mig, ay sus ko, discharge. Madali lang po, tayo charge ko para maapunan nindo Discharge pala, sorry. Pandaron ta Pasibay daw tabi nard kan, so kuhan mo dyan, so baterya mo dyan. Okay. Charger pala. Bueno. Ans Galero, may report. Ans, good morning, Ans. Yes, Rick Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, posibleng nalalangkag na ko niya na an ibang mga pamilya kan mga OFW na naghahalat pa sa kutsang niyan kan asistensya pinansyal gikan sa OWA Bicol sa paagi kay ining sendang calamity assistance sa bagyong Tisoy na kung magigirumduman kan taon 2019 pa pinaghahalat kan mga OFW. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News na sa konsumo niyan VP may poco mas o menos 900 pa na mga OFW yung Bicolanong dai pa nakaka-receive financial assistance na ini gikan sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol. Sinabi ni Alzaga sa DCGB News na 987 pa ang nag-alat na for payout pa sa konsumo niyan para sa 3,000 pesos kandidat na asistensya pinansyal para sa mga talagang nagrabe man o naapektaran ng grabe kan na bagyong Tisoy sa taon 2019. Sa ngunyan, ang pinaghihiling na rason ko na dahil pa na itatao ini basta-basta sa mga OFW yung Bicolan, yung dahilan daw VP sa kutsa ngunyan pigahalat panindaan pondo para sa mga 8% pa ining pondo para sa mga dahil pa natatawanan kan siling na asistensya pinansyal. Gibungan kan OWA ko pinagahagad ninda ang pasensya as in dispensa man sa mga OFW lalo na ang mga pamilya kaya nang naapektaran ka na sambitan ng bagyo dahil sa bagkulbol ang serbisyo o kaya ang aksyon para sa nasambitan ng asistensya pinansyal na kaipuhan ko na tulos-tulos man maitao sa mga OFW yung apektado dahilan sa ini para man makabangon sinda ko na kaito pa na mga nakalihis na panahon. Sinabi ni Azaga na ang sa indang opisina padagos na nakikipag-coordinar ngunyan sa sentral na opisina kan OWA o kaya OWA sa Metro Manila at tanganin na tulos-tulos man na maaksyonan ang nasambitan ng bagay. Talaga? Okay. So yan, VP, ang ngunyan, sitwasyon kan calamity assistance sa kunsugan pinaghahalat kan mga kapot Bicolano pero mga OFW ini para sa climate assistance for bagyong Tisoy. Ans Galero, DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Okay. Di kitang maginibot baka ang gobyerno baka may pigagastosan kang kwarta alat-alato na sana. Sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Mga tugang, aram daw nindo kung anong pinakasadit na bayong. Noel Manalo,
Pading Jess Llagas. Pading Jess. Aram mo tabi Pading Jess Llagas kung anong pinakasadit na bayong. Ikatabi Kuya Nongs. Aram mo tabi ang pinakasadit na bayong. Ano na kung aram ni Chaidit na Manila? Chaidit. May diya katabi kung anong klaseng bird ang pinakasadit. Ito. Susong sa pag-aadal, ang smallest klasifikado, mga tugang na smallest bird sa kinaban, iyo po ang bee hummingbird. Bee hummingbird. Alaga Ang bee hummingbird, pigaapod tabi na Zonsosito or Helena hummingbird. Iyo po ang mga saro sa mga species of hummingbird na pinagkukonsidera na pinakasaday asin makukuha po sa Cuba. Cuba? Ini po mga tugang saradayutenanon. May po siya nin scientific name na Melisuga helenae. 5 to 6.6 cm ang kadakulaan kay ni kung lalaki. Asin po ang babae man, mga tugang, masaday dyan. Grabe ano. Ang bayong na ini, nagbubuhay sa pagirin pagsupsup nin mga nektar. Mga tugang sa mga tinanom. O kaya palang bee hummingbird. Tanaang sa iyang diet, mga tugang, iyo tabi ang pagsupsup sa mga nektar, sa mga burak. Bee hummingbird. Ini da tabi, endemic ngunyan, ay gusabiyon, tabi, medyo ang lahi ninda nagsasaday. Kaya nga ni, padagos ang pagkonserbar ka ini, tabaka da tabi mawara, ang populasyon, mga tugang kan pinakasadit na bayong. Yung ano? Iyan tabi, mga tugang, ang istorya, kan pinakasadit na bayong. Di ko aram kung anong pangaran kan ikadua na pinakasadit na bayong. Ano man nga ang pangaran kan second, smallest bird. Buda, ano ang third smallest bird? Buda, kung ano man ang pangaran, kan pinakadakula na bayong. Ang pinakadakula na bayong aram ko. Paningit sa Morning Hirit. Ang pinakadakula na bayong tabi, ostrich. Bayong yan, klasifikado po na bayong ang ostrich. Kaya lang iyan po ang bayong mga tugang na day tatao maglayog o day nakakalayog. Tamas magabat ang lawas niya, day kayang bitbiton, kan sa iya pong pakpak. Paningit sa Morning Hirit. Iyan tabi, mga tugang, ang tungkol yan sa bayong. Sa bagay, may mga, iyan talagang sulaminting bird na day po mga tugang nakakalayog. Hindi ko nagapang bird na day po nakakalayog. Yan ang susog sa istorya. Okay? Yan po ang mga dagdag na kaaraman in the morning sa DCGV. Basta Morning, Henry M. Sabi kan texter ta, ang pigadudahan kaya kan mga Filipino ta made in China. Ara mo man lang baga ang mga produkto ninda pag-abot sa kalidad. Sana bako lamang sa bulong. Yes, pwede. Maray na aga, patabang sa APEC, maluyahon ang, ano ito, Balyuhan Metro, Milagros Copas, ay harayuon ini Milagros Copas. Anyway, an in charge po kaya dyan sa ito sa Apio Duran, yaon sa third ligaw na kabase. Pasensya na po. Ako totoo ini Di po ako nadidipisilan ako pag naghagad sa Kuyang Tabang, taga 3rd District o taga 1st District. Taan mga access dyan sa connections, kaaloy ta. Dapat ang makauron ta ko ta, suyaon sa area mismo. Kumpara di 2nd District, na yaon sana sa Albay District. Kaya po, sige tabi Madam Milagros, Kupas. Di ako makapromise, pero ipaforward ko tabi ni sa kamilbid ko dyan sa APEC, ha? Yan tabi na... 1, 2, 3, 4, rumba. Yan tabi ng, ano yan, nasa imo tabi na, ano ini, na problema, ha? I-try ko pong i-forward di sa 2nd District, ha? Okay? Yan po. Yan nga, so first runner-up,
Yung ani, madam ang kuwang. 3, 4. Mommy got it Biga-aram ko kung like King Kong. anong... Madam Regino, good morning, madam. May kuryente na, madam. Gwan ang enoy. All night. Masadit pa yan, migo, kay No, I won't. Jay. Kudutunta ka, Jay. Pagpara pasaway, Jay, ah. No, I won't. I know you. Ang aram kong bayong na pinakasadit, lalo na pag iyo mananggad migo, apod ka sa muya, pusiw. Pag sa dayuto na bayong, anapod ka sa mo, pusiw. Sa endo pa lang, busiw. Iyo mananggad, iyan na bayong na yan. Tama ka po. Pusiw, sa dayuto niya, naulpok. Sir, may nagibo bagang maray na tapos matibay ang China, iyo po iyan na COVID. Pwede. Okay. Thanks, boss. May power na kami sa opisina sa Ginabatan. Okay. Sige po. Welcome. Ili nga, ni. Nabutan kitulong aldaw niya. Napig-request sa kuya na mapakuryentan tabi dyan sa Ginabatan, Albay. Okay? Sige po, ha. Basta na, madam, ta. Ikuan tabi yan na concern mo. I-forward ko manggiraray, ha, ta. Pero di ako makapromise po kimakaskas na action, ta. Kalayo nga ni po yan. Napiyudoran, ha. Okay? Pero i-forward ko po, ha. Bueno, daw kita mga tukang sa kinamumugtakan ni Renz Luna. Ella quiere su rumba. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad tabi BP, as in maray na agas itong mga prantabay sa mga dugan niya itong mga bareta sa Roman na persona an arestado sa kasong qualified theft. Kaso hapon, hindi sa Banuaan Natagawa, Renz, kaso na disqualified theft? Kung disqualified theft yan, then naman yung krimen. O sa bagay yun, maray ka naman magsurusimbag, tataw ka naman. Siyempre, kung disqualified theft yan, Oh. it's not considered a crime. Disqualified nga. Bako ang crime. Disqualified nga yan. Disqualified, Bako nga yung kaso, disqualified. it's either over over theft or less theft. Ini, qualified theft. Sabi sa mga tao, nagigiribor naman kamo sa diri nitong termino. Nagiribong nga kasi ng diksyonarya. Nagkita-kita kan mga amigo tang abogado. Ayun na sa mga amigo tang abogado. Pwedeng sama-samong kita ni Fiscal Jason Rodenas. So, good morning po. Good morning, Fiscal. Buda si Attorney Basanta. Ay, sus. Buda ina kun mata na si Kuan, si Attorney si Attorney Reyes sa Bicol University baga. Mata na ito. Qualified theft. Talaga. Qualified theft. Ikaw palang disqualified theft. Oh, man ito. Okay, sige. Masabi si Sabi sa Attorney amin na- si Attorney Regino, ano ngayaan iyan ngaya Rebecca ngaya na amigo mo. Tagaring ngaya malain ngayon tama ngunya naga. Disqualified theft. Sigurado, pag nakamonitor mo niyan naman sa Attorney Joey Marciliano, masat na naman ito ansa. Biling samo-samong kita gano mga tao ngayon. Pero ngayon nagkaururan pa yung kene. Okay, sige, go. Sabi sa nin mandamiento de resultado de pinarestar kaso apo na sa nangyari na si Jenaline Bermejo y Abiera, 31 anyos, walang trabaho. Asin presenteng naka-star dyan sa barangay Bagumbayan, Daragalbay. Asin native kan Purok Bayabas, Barangay Gubat, Camarines Norte. Asin ini sa may kasong qualified theft na igwang 90,000 pesos na pinag-recommendar na piyansa para sa Parlamento sa Libertad. Asin tulos man na arestar kaso hapon, asin tulos man na dinaradigdis sa Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Hindi man sa Gapo, Daraga Albay, sa man na pinagtutubudan na may problema sa pag-iisip, ang nadiskubring gadan, digdi sa may mismong barangay hall, kanaw ng bitan ng barangay, siguro digdi sa pulis report na discovery na sana sa kansarong nagangaran na si Joy Makinya na Austria, 46 anyos, sarong BHW, kanaw ng bitan ng barangay, nawara ng buhay na lawas ng sarong lalaki na igwang igwang sulog na brown t-shirt na pinagtutubudan na nasa 55 hanggang 60 anyos sa edad. Digdi naman yan ni pinagdara sa Coronarya dyan sa sarong Coronarya sa Biga, Legazpi City.
hanggang pinag-aaram pa sa ngunyan kung Oo. ano ang pangaran kang naunambitan ng persona. May nagkiling man kang otoridad, wala man nangyaring foul play sa naunambitan ng pangyayari. Asin hanggang sa ngunyan, palagos pa man ang investigasyon kung ano ang kausa kan pagkagadaan kay ni sarong persona dyan sa Barangay Gapo, Daragalbay. Yan PBB, ang mga dagdag na barata sa luwas, Rans Luna, DCJ Binas. Salamat, Renz Luna. Si Henry Maceda. Yes, thank you so much, Renz. Sa mga balitang mainit, mientras tanto, dumang kita kay Jomar Bien sa 3rd District. Good morning, Giraray sa Purok 5. Kan Barangay Dapdap, Janet, kay Janet and Joel, kay Butson and Chona, lalo na po sa pamilya Lungasa at saka Argote. Yeah. Good morning, Tawi. Palaging nakatotok sa Morning Hirit. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Buhian mo? Salamat, DK Henry. Good morning sa mga parantabay. Nagkaigwanin sarong kaso ng COVID sa Banwaan Kantiwi, Kasulma. Iyo. Correct. Ang unambitan na persona, basado digdi sa itanaluwas na informasyon ni Mayor Amy Villanueva, sa roining 36 anyos na lalaki na taga-barangay ditong asymptomatic ini dahil travel history, naka-quarantine naman. Nagpapadagos ang pagirumdom kan na gobyerno Kantiwi sa mga namamanwaan na mag-ingat ng God, magrilikay dahilan sa pagbutuan na naman kan kaso kan COVID-19 degree sa Saindang Banwaan sa rupang padubling patanig kan alkalde ining pagbutua na kan bagong strain kan COVID, itong pigapod na B117 na iguana sa Pilipinas. Asing dapat na susog sa alkalde, dapat na mas maging dubliman ang paglikay kan tao, pag-iingat dahilan ta makaskas na makaulakit ang naunambita na bagong strain kan COVID-19. Banggit niya sa iyang pahayag na mantiniron permi ang pagsulot kan face mask, social distancing asin paghugas, ito baga sa mga dating protocol tabi BP Henry, tangani na dahil na maglako pa ang COVID giraray digdi sa iyang banwaan. Tabi BP na mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, 1 minuto bago mag-alas 6. Ang mga bareta, susunod na. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow!
Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kaining virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:04 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapangbareta. Aldaw, mga tugang na Webes, fit sa 14 na, kan bulan na hoya pang headlines kan mga darakulang bareta. 150 prangkesa sa tricycle bubuksan sa lokal na gobyerno kan Daraga. Power restoration effort kan APEC kukumpletohon daw ngunya na bulan. Pagbakaalin vaccine kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Pinag-aaralan na kung saan pwedeng mag-order ang lokal na gobyerno.
Mientras tanto, City Veterinary Office kan Legazpi kinondinar an salang gibo nin tawo na magtapok nin urig sa Barangay Pawa. Sa lado nasyonal, bagong COVID variant kan COVID-19 nasa Pilipinas na. Duterte mapahudyan na mapabakuna kontra sa COVID-19. Kunigwa kisubra daw sa iya na. Sa ibang nasyon, bagong variant kan COVID-19 nakalaog na sa Taiwan. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Bigahalat na sana ang magiging kasimbagan kung ari na kumpanya ang maaproba sa isusumiter na proposal kan lokal na gobyerno kan Legazpi para bakalan nin bakuna kontra sa COVID-19. Katakot ini kang naging anunsyo ni Legazpi City Mayor Noel Rosal, nenot na sindang nagsumiter nin request sa Manila ina kumpanya tanganing hagadon ang sa indang pagtugot sa pagbakal kanunambitan ng vaksin. Sigon kay Rosal, sa pagkipag-uron sa DCGB News, habang wala pa rin nagsisimbagkan sa inang kahagadan, padagos man sina sa pagpreparar sa kwartang kinakaipuhan para sa pagbakal asin iba pang kinakaipuhan arog kan freezer na gagamiton para sa storage kay ni. Sa nguyat tabi, nag-set aside ang city, nag-ibog sa reservation, kung allows to reservation ta. For the meantime, dahil pang stock, kaya mapareserve ka muna. Assuming na kaigwa na siya ng food na schedule of deliveries, mapara mo na kita, magkakaigwa na keep contract. Antingog na Alcalde Noel Rosal sa ibong nalado, igwa naman kaya identified na pwedeng storage facility ang lokal na gobyerno na magkukuha sa Barangay Bonot, Legazpi, asin ini, padagos pang pinag-aadalan sa ngunyan. Pipiriton daw kan APEC na mataparaninda ang sa indang target sa Power Restoration Program tangani magkaigwan ng kuryente ang mga barangay salbay matapos maafektaran kanakaaging taon dara kanakaaging bagyo. Sa indang ipinaliwanag na base sa datos ninda, nagluluwas na 89.7% ang total na lugar na nakasulit na ang supply ng kuryente, mantang may banwaan na daipa sa 100% ang supply kay ni. Idinagdag pa kan APEC na ginigibo ninda ang gabos na paagi na mapakari ang linya ng kuryente, tanganing mataparan ninda ang target na dapat ngunya na bulan makumpleto ng may power supply ang gabos na lugar sa Albay. Mga tinampo na sakop kang provincial road sa Pulangi ipinaglaladawan ni Kagawad Nole Samlero na nagkarorogado dahilan sa uminaging bagyo. Jimmy, nasalita sa detalye. Ipinaglaladawan ni Kagawad Nole Samlero sa DCGB News bilang miyembro kan Sangguniang Bayan, kana Pulangi, ana presenteng sitwasyon kan mga tinampong sakop kan provincial road sa Banuan kan Pulangi kung saan konsideradong first class na lubak-lubak na naman. Balik sa dati ang sitwasyon matapos kan mga bagyo, nagkaderestroso ng mga ini na maisihan lamang kan Provincial Engineer's Office para magibuhanin na mga remedyo sa pagsabing makahirap man ang mga nag-aaragi sa mga lugar. Primero ining tinampo sa ampangan ka na Pulangi General Comprehensive High School asin Pulangi North pataas ang mga tinampo digdi rulubak-lubak ng Maray. Pasiring yan sa Barangay Kinuartilan, Lamidalya, asin Barangay Gamot. Sa pagikan baritang initibaad may paisi lamang sa mga nanunungdan na kung po pwede sigun kay Kagawad Samlero maipabisita lamang ang mga tinampong ini. Matatandaan ni Guanin mga reports kay ni nang ipinabot ang mga opisyalis nin barangay sa probinsya. Alaga dahil pa man ini natatawan nin pagreparo hanggang sa mga oras na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mabilog po rin ng composite team ang Provincial Government of Albay para pag-adalan ang pag-amyendar kan existidong quarrying ordinance tanganing pag-adalan kung arin sa nanambitan na ordinansa ang kinakaipuan na bagohon sigon sa Committee on Environment and Natural Resources. Nanambitan ang composite team kumpuesto kan hali sa Department of Environment and Natural Resources,
FIVOX, DPWH sa sinibapang ahensya. No, nambitan kang grupo ang mag-aadal kung anong lugar na probinsya Kanalbay natutugutan giraray na mag-operar ang quarrying. Sa siring kaining paagi, maimbitar ang mga o maibitaran ang pagbaha asin pagbulos kan debris na makapagdistroso sarong asin iba pang mga propriedades kan probinsya, lalo na kan mga albayano. Sa may connection po na Bareta, ang Albay PDRRMO magkakaigwaman ng consultation meeting kaibahan ang lahar affected community sa probinsya kan Albay. Aramon ta daw po ano ang purpose kan consultation meeting na yan sa report ni Ange Galero. Puga-puga ko niya ng esperasos na pinagigibo kan Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO para makipagkonsulta sa mga komunidad sa probinsya na apektado o kaya konsideradong lahar affected. Ini ang nangyari sa ipinapod na consultation meeting ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO Chief Dr. Cedric Daip kaibahan ang mga lokal na Municipal o City Disaster Risk Reduction and Management Offices sa probinsya para pag-urulayan na ang relocation project ang mga nag-i-stara sa delikadong lugar sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Sa panginganot ni Daep, sayang sinabi na ang katuyuhan pa kay ni yung para mapahiwas ang pagiging resiliente at sustainable kan mga albayano kada bes na may kalamidad o aktibidad ang Bulkan Mayon. Asin man, may katuyuhan man daw ini na makapag-crear din mas ligtas na harong sa mga residentes na maikonsiderar na high risk as in disaster stricken na lugar. Ang relocation project na ini padagos na pag-adalan kan mga MDRRMO katuwang an APSIMO as in PDRRMC tanganin na matauan ng mas ligtas na lugar na mga albayanong kada bes na minauran o kaya nagkakaiguan ng kalamidad kinakaipuhan pang mag-evacuate tanganin na malikayan ang lahar flow. Sa agaw niyan, sinabi ni Daep na sinda nakikipagtabangan man sa Albay Provincial Human Settlement Office tanganin na maasikaso na ang mga lugar na pwedeng paglipatan kan mga apektadong albayano. Sa ibong nalado, enot naman ipinabot ni Gobernador Al Francis Bichara sa sanggunian panlalawigan kan Albay ang sa iyang kasuratan na may kinaraman dito sa pagkrearman ng ordinansa na ideklarar ng no-build zone ang mga pinag-rekomendar kan PIVOX for permanent relocation dahilan sa mga nakaaging bagyo. Dagdag na Bareta, Ange Galero, DCGB. 150 na mga frangkesa para sa tricycles ang bubuksan para sa mga operators kay ni sa Daragalbay ngunya na taon. Sinabi ni Kagawad Paulo Montaliana, Pamayokan Committee on Franchise and Licensing na may hiling ninda ini sa pag-renew kan frangkesa kan mga tagsadiri ng tricycles na nagkakaiguan ng operasyon sa nasabing banuan. Sinabi niya na kaipuhan man na mataunan ng prangkesa ang mga tagsadiri ng tricycle tanganing maging legal ang operasyon kan mga ini asin makaservis sa pangangaipo kan mga pasaheros. Sa ibong nalado, mabukas man sindanin bagong rota ng tricycle para maserbihan ang mga pasaheros sa mga hararayong barangay. Hinagad po kan Municipal Social Welfare and Development Office sa lokal na gobyerno kan Daraga na magbugtak nin mga parking area o bugtakanin mga parking area ang mga para sa PWD o persons with disabilities. Detalye kang report kay Renz Luna. Agad ngunyan kan MSWD Daraga sa mga lokal na opisyales digdi sa Banuan kan Daraga na maglaag din parking area para sa mga PWD sa gabos sa mga pampublikong lugar. Ini ang naging resulta kan kasuratan na ipinadara ni Imram na Emily John Pamayokan MSWD Sangguniang Bayan kan Daraga na kung saan may kamawota na maglaag nin mga parking area para sa mga PWD kan nakaaging regular na sesyon ipinag-refer naman ini sa Committee on Public Order and Safety as ipinagalaoman na mapasera ropeni sa mga manlain-lain na mga committee meeting para may pasar asin na makonstruir ang mga parking area para sa mga PWD. Kung makatatandaan kang mga nakaaging taon, nagkaigwa naman ng isperso sa MSWD na mag-request sa lokal na gobyerno kan sa indang mga parking area para sa mga PWD pero warang nangyari. Asin pinagalaoman ng unya na taon, posibleng mangyari na dahilan kasinda nagsurat na mismo sa Sangguniang Bayan kan Daraga. Magandang Bareta, Renz Luna, DCGB News.
15, makalipas ang alas 6 din pag-aaga, iba pang mga report, hali dyan sa luwas, sa Sinbareta, sa lado lokal. Masunod, makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higit pa ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram Tipid Pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap
coconut garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:22 na, mga negosyante nin karning orig. Problemado na sa supply. Aramo tapan detalye sa report ni Al Armario. Problemado na ngunyan ang mga negosyante ng karne, lalo na ang orig sa supply. Iyan ang nagrangay kan mga paradyenda dahil sa epekto kan mga fakturador o mga dayuhan na kapitalista na nagalaog digdi sa area kan Albay partikular. Asin pipuwaran ang supply ni orig digdi sa probinsya di dara sa ibang lugar. Sa ngunyan masyadong halangkawan presyo kan karne. Magpon pa kan Disyembre dahil kulang nganin supply. Nadagdagan pa kan presyo sa ASF kung kaya naging may kitman ngunyan ang mga gobyerno lokal. Kaya mga negosyante sisiribot sa kahanap nin mabubunong orig. Kung igwaman nin nakukuha masyadong mahal ang presyo, kaya bibawi sa presyo kan karne na masyadong mahal ngunyan sa mga saudan. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, gabos na mga miyembros kan PNP na naka-assign sa luwas, nakatalaan po na armasanin mga citation tickets. Jumar bien sa detalye. Dapat na may bitbit na citation ticket ang gabos ng mga pulis na naka-assign sa field, lalo na itong sa mga nakadetero sa traffic. Ini ang pahayag ni Police Major Edgar Azuteha, ang bagong Chief of Police kan Tabaco City, Yusuf Kaya Suteha, na sa presente walo sana ang mga pulis na iguanin citation ticket, kung kaya nadidipisilan ang pag-apprehendir dahil sa kung minsan nakaka-timing ang ibang pulis ni mga nagbabayular kan mga ordinansa may kinaraman sa trapiko. Alagad kinakaipuang paninda na mag-apod sa ibang mga pulis na rayo ang napupugtakan para sa ma-issue ng citation ticket ang mga apprehendir. Dahil lang kayo ni pinag-rekomendar niya sa lokal na gobyerno kan Tabaco na issuean na ang gabos na mga pulis na naka-assign sa field, lalo na sa traffic ni mga citation ticket, para mas maging epektibo para ang pagpautob nila kan mga ordinansa may kinaraman sa trapiko. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 5 persona dakop sa ginibong buy-bust operation kan mga otoridad. Tulo sa mga ini na mga pag-iriba na aktuhan na nagpapatsasyon sa Barangay Pigkale, Legazpi City. Lawrence Barcena sa report. Tungkol sa karsel ang tulong babae asin duwang lalaki.
Matapos sa bada ko pini sa sarong bypass operation asin ang tulo ka ini nagpapat session pa kan ipinagbabawal na bulong sa barangay Pigkali, Legazpi City. Basado sa police record kan Legazpi City PNP na arestar kan otoridad sinda Josephine Tagle E. De Los Santos kaiba sa database list on illegal drugs asin drug surrenderer 53 anyos. Residente kan Purok 2 kan nasambit na barangay, kaibaan sa iyang pag-iriba na si Nicanor Tagle E. Gaurino, 59 anyos, sarong parking attendant asin mga kaiba na nadakop na nagpapat session na sinda Maylin Vargas E. Magdaong, nakaiba man sa database list on illegal drugs, saro man na drug surrenderer, 26 anyos, Daraga, taga Purok 4 kan Pigkali, si Mary Joy Ibuenga Ilyamoso, 23 anyos, may live-in partner man asin Ryan Vargas E. Magdaong, kaiba man sa database list kan illegal drugs, sarong drug surrenderer man, 24 anyos, may live-in partner asin construction worker. Napunpiskar kan otoridad ang mga minasunod, sarong pidaso ni nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu, na iyo an object of bypass, sarong man ang pidaso ni nakasilyadong plastic sachet na may laog na shabu, sarong pidaso ng green coin force na may laog na tulong pidaso ng 1,000 na budol money asin sarong pidaso ng 500 pesos na kwarta asin iba pang parapernalya sa pat session. Ang mga ini pinasabot ka natura kan sa indang pagkakaristar asin sa kunyan nasa crime laboratory section na ini kan kampon Hirinal Senior Ola para sa laboratory examination asin ang iba pang mga inquest proceedings. Dagdag na bareta, Paiba Senro Boy Mata sa mobile unit. Ako po si Luwens Burse Marcena. GB News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:27 na. Mga tugang nakalaog na po sa Pilipinas ang bagong variant kan COVID-19. Ini mismong kinumpirmar kan Department of Health kung saan na diskubre kan Philippine Genome Center o PGC ang paglaog kan B117 o mas midbid bilang COVID-19 UK variant sa nasyon. Ang pasyente sarong Filipino na residente kan Quezon City na nag-abot sa nasyon kang Enero 7 hali sa United Arab Emirates. Sinabi kan Department of Health na tulos na ipinairarom sa swab testing ang nasabing pasyente, pati na ang kaibahan kaning babae kan mag-abot ini sa nasyon. Paliwanag kan Department of Health na tulos na nagpositibo sa COVID-19 ang Pilipinong pasyente, kaya pag-abot kaini sa Pilipinas, mantang nagnegatibo man sa iyang kaibahan. Alaga dai man tulos na araman na positibo ini sa bagong variant kan COVID-19 dahil ipinadara pa ang sa iyang resulta sa PGC para sa genome sequencing. Sa ngunyan, piglalansar na kan Quezon City Government ang contact tracing para maaraman ang mga nakasalak kaini. Hudya ng mapabakuna kontra sa COVID-19 si Presidente Rodrigo Duterte. Inan sinabi kan Presidente sa iyang ulat sa bayan kasubanggi. Kasunod kang pahayag na inot ng babakunahan ang mga frontliners asin mga nagtitios. Sigon pa sa Presidente na kung may matatada sa ng bakuna, saka siya mapatudok. Kasabay si Senador Christopher Bongo asin Defense Secretary Delfin Lorenzana. Magigiramduman na inot ng sinabi kang Presidente ka nakaaging taon na mainot siyang magpapabakuna sampang kan publiko tanganing mahali ang kahaditan kan mga Filipino sa sendang kaligtasan. Pero paliwanag ni Duterte na obligasyon kan gobyerno na pangatamanan ang namamanuaan asin dahil sa dakol ang bilang kan populasyon sa nasyon, mas maray na mainot ang mga frontliners asin vulnerable sectors. Siniguro po ni Presidente Rodrigo Duterte na ligtas daw sa publiko o ang kaligtasan kan publiko asin epekto kan COVID-19 vaccine na Sinovac gikan sa China. Ini sa tahaw kang kontrobersiyang kinakahampang kan Sinovac matapos ining makakuanin 50.4% na efficacy rate sa late stage trial sa Brazil. Sigon sa Presidente, kasing tibay kan Sinovac ang ibang mga bakuna. Nagibo kan mga Amerikano asin European asin tiwala siya sa kakayahan kan China. Kumpiyansa man si Presidente Duterte na kung ano ang pipilio na bakuna ni Vaccine Czar Carlito Galvez, iyo na ini. Nakatalaan po na magpirma sa AstraZeneca ang gobyerno sa ngunyan aldaw nin kasunduan.
Sigon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., masisilyuhan ng ngunyan ang kontrata sa AstraZeneca para sa 20 milyon na doses ng COVID-19 vaccine. Sinabi niyang matapos na pirmahan ngunyan daw, magkakaigwan ng tripartite supply agreement sa pagultanan kang national government, lokal na gobyerno as in vaccine maker. Magigiramduman na inutang sinabi ni Galvez na posibleng umabot sa 50,000 na mga Filipino ang mababakunahan kontra sa COVID-19 sa pag-abot kan Pebrero. Dapat ngunang proteheran sa COVID-19 ang mga pinagkukonsiderar na vulnerable sector. Ini po ang reaksyon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may kinaraman sa naging pahayag kan WHO na daipa nakakamtan ngunya na taon ang herd immunity o magin ang pagiging immune kan dakulang parte kan populasyon sa virus. Kaya mapupundo ang paglakop kay daipa napupundo ang paglakop kay ni. Apisar ini kan wala toong vaccine rollout as in immunization program sa iba-ibang parte kan kinaban. Sigon kay Vergere, limitado ngunyan ang supply ng bakuna kaya inuton ngunang mabakunahan ang mga pinagkukonsiderar na prioridad arog kan healthcare workers, senior citizens asin mga miyembros kang uniformadong lado. Sigon kay Vergere, natanganing maski dai pa makamtan ngunya na taon ng herd immunity, makakasiguro man na may proteksyon sa virus and vulnerable groups. Alas 6:31 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world.
The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25. 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nakatakalaog na po sa Taiwan ang sarupang variant din COVID-19. Base po sa report kan Central Epidemic Command Center, nakonfirmar na sa Taiwan ang South African variant kan COVID-19 kan Martes. Nakapalaman po sa report sa Disyembre 24, nag-abot sa Taiwan ang nasambit ng pasyente na nahilingan ng sintomas sa COVID-19, mantang naka-quarantine. Siring man Enero 3 kan kinumpirmang positibo ini sa COVID. Sa ngunya, nasa 843 na ang bilang kan kumpirmadong kaso ng COVID sa Taiwan. Kung sa inpito digdi ang bilang kan mga nagadan. Ang South African variant as in UK variant, yung mutation kan SARS-CoV-2 na pigasabing mas nakakaulakit alagad dai pang ebidensyang peligroso ini sa salud. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita kay News Manager Marila Cruz. Bading Mar, good morning. Good morning, BP. Ang pagsulog ng cloth mask pwedeng magatabang tanganing maiwasan ang pagtalsik ang droplets. Doon sa Department of Health at DOH na base sa pag-aadal ang manibahibang kombinasyon ng material as in bilang ng layers kang cloth mask nakapagpakusog kang proteksyon na dara kay ni. Siring man sinabi ka na siya, cloth mask ay pwedeng gamitin bilang personal protective equipment o PPE sa hospital setting dahil dahil ini nagtataoning kaparehong level ng proteksyon araw kan medical mask. Arong pagilumdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang, natudukan po nin COVID-19 vaccine hali sa kumpanyang Sinovac si Indonesian President Joko Widodo. Si Widodo ang kainot-inoting nabakunahan sa saindang nasyon. Sigon kay Presidente Widodo, dako lang tabang ang nasambit ng bakuna para mapaguran paglakop kang COVID-19. Katakod kay ini, pinaglaoman na maabot sa 1.48 million na health workers ang makakaresibinin bakuna sa Indonesia po niyan nasiman. Pag-asa Legazpi, nasa linya sa kamugtakan kang panahon kay ba si Ariel Samodio. Maray na agaman po. Nakakapagto po niyan sa eastern section kang Southern Luzon kung saan gabali na dyan ang Kabikulan, pati naman sa Intirong Visayas ang tail end kang frontal system. Samantalang northeast monsoon ang nakakaapekto man sa ibang parte kang Luzon. Dahil sa tail end kang frontal system, kung kaya ang Kabikulan nilalauman man na magkakaiguhanin mga kalat-kalat na mga pagkuran asin pagkikilat pagkaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pag-uokan daga, lalo na pag-igong mga katamtaman hanggang sa minsan makusugman ng mga pag-uuran. Katamtaman man hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng Sirangan at Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan.
Samantala, nakabandera pa man ang gale warning sa mga kadagatan kang Camarines Norte, Northern and Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Albay, kabali na ang Rapu-Rapu Islands, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon, digi sa Kabikulan, kung kaya pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyang pandagat na dahil mo na magpalaot. Inalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Nilalauman na agwat kang temperatura sa maghapon on 22 hanggang 28 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:11 ngunyan inaga, masulok at yan alas 5:37 nin hapon. Alipod di sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Business News. Business News. Mga tugang, target po kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang magiging sarong cornless society ang nasyon sa taon 2025. Katakod ini kan pigubosol kan gobyerno na National Identification System kung saan ang kada individual magkakaigwan ng sariling QR codes na magagamit sa saradit na transaksyon. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na magkapadagos ang maski na nga nagkapadagos ang pandemya sa Pilipinas, ang nagbusol sa Pilipinas pasiring po sa digital transaksyon. Dahilan sa pandemya daw, hindi man ang posibleng nagbusol sa Pilipinas para magpasiring kita sa pig-apod na digital financial transaction. Iyan mga tugang nga detalyes kan mga bareta. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Katawang po si News Director Edwin Peralta. Katawang si Angel Mustasa sa mga bareta sa lado lokal. Siring man, mga tugang ang report kan Mega Force Patrol. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Sa inyong nadangog ang GB News Express. Mga baretang mainit, digdi sa Morning Hirit. Ang baretang kulalapnit, masunod na. Abangan! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gayon nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo, may
responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ay, sandali lang. Okay na. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Malipot manggiraray. Ano, mauran ha? O sa mga sa mga parasira tabi, diyan ano, i-reiterate ko lang po ito na report kan pag-asa. Ang kadagatan tapongon yan, may nakataas po na gale warning. Ano, lalo na po diyan sa Rapu-Rapu. Iyan po nakadagatan sa Premier Distrito, mga tugang Kanalbay. Iga po dyan kay gale warning, mga nasa hanggan daw 5 metros ang langkaw. Ang kan balod, I mean, mga nasa 2.75 meters daw. Ano? Ang minimum to maximum na langkaw, mga tugang kang, ano yan, kang balod dyan po sa kadagatan ta. Kaya mag-ingat po kita ha, mga parasira po. Sa mga darakula man na bangka, pwede man. Kaya lang, mag-ingat manggirali kita ta. Baka abuton kita dyan ki, ano man na, ano yan, sabi nga ni Subasco. Dyan po, mga tugang sa kadagatan. Dahil po kita, basta-basta na magpuwersa, kundi pa kayakan sa tuyang bangka. Yan tabi, ang sabi kang pag-asa, igwa kita mga tugang ki, gale warning dyan sa lugar na. Iwas aksidente, mga tugang dapat kita, siniwas sa diskwedo, tangani po na dahil kita magkaigwan ng problema. Okay? O bueno, 10 minutos bago magabot ang alas 7 ninaga, na kikigmanaw kayo ng baretang inio. So, Sinovac na haling China, naging kontrobersyal mga tugang sa ano yan, sa Brazil. Inibagang Sinovac, iyo sugari maabot na vaccine sa Pilipinas sa Pebrero. Nasabi ni Presidente Rodrigo Duterte kasuhapon, kasing galing ng mga ano yan, kasing tibay ng mga ginawa na vaccine sa Amerika at sa Europe, mga Europeans nga at saka Bright ang gumawa nito, yung mga Chinese daw, mga Bright. Pero so news ngunya na aga, mga tugang na binasa niya to. Medyo na ugarin ang problema sa to yata. Ako nadidipisilan kaya ako na maghanap kay resource person sa tuya ng mga health officials
na magataonin paliwanag tulos pag may mga arog kayo ng informasyon. Sa Manila, nadadisect tulos ini. Kan mga national TV, nakakatulos ini. Kaya napapaliwanag tulos. Ilingon mo ini sa Brazil, nagkaigwa mga tugang kontrobersiya, taang Sinovac daw, nakakaualang 50.4% na efficacy sa ginibong trial duman sa Brazil. 50.4% efficacy rate sa late stage trial duman mga tugang sa Brazil. I do not know. Pero mga tugang kung ano ang kwan kaini, ang abutan kay ni digi sa tuya, tay may kung 50.4%, bata kita bagang mga Pilipino, nagkaigwa kita mga tugang ano nga napodkaan, vaccine scare. Nagkafobyan mga Pilipino, dahilan mga tugang duman sa pigapod na dengbak siya. So dengbak siya baga ka ito, panahon ni Presidente Noynoy Aquino, di ba? Nagkaigwa kuwang kita dyan, ki takot. Kaya, buda, day nahali sa tuya ng mga Pilipino ang, pag sinabi ngayang made in China, iba ang quality. Di ba? Pero, sabi kan sa tuyang presidente, mga tugang kasubanggi, magaling ito. Magaling ito. Mga tugang. At kasing galing daw ito ng mga ginawa ng mga Amerikano at sa kanang mga taga-Europe na mga sayantista. Buda, mga tugang, kung may matada-daa, mga tugang na bakuna, sa kangaya ako mapabakuna, inuton ka ngayon na kamo na mga Pilipino. Kay po nga nindo kamong mainota sa mga, kamo ngaya ang nasa frontline. Ano man nga sa kuya. Kaya ngaya, kung may matada ngaya sa vaccine, saka na ako, pangultimo na ngaya ako, na mapabakuna ngaya kontra ngaya sa COVID-19. Yan ang sabi ni Presidente Rodrigo Duterte Kasubanggi. Mga tugang, ini pala na, Kasubanggi, pigiiling ko si Secretary Vergere, Yusek Vergere, di po man kita ini pala na babakalan takibulong na ini, ini vaccine na ini na maarabot mga tugang sa Pilipinas sa Pebrero. Di pa man iyang ki-approval palan hali sa Food and Drug Administration. Di pa man kipigapod na Emergency Use Authorization. Di pa man kinag-apply, di pa man pero ngunyan mga tugang, habang sila di pa man nag-apply para sa paggamit ka iyan, igwa na, ongoing na po ang negotiation. Di ba? Ongoing na ang negotiation. Iyan lang ang medyo kan. Pero anyway, ang katuyuhan man kan gobyerno tagayod, mga tugang na, maka-advance na kita sa vaksin. Tangon yan baga, nag-aaragawa na mga tugang kibaksin. Nag-aaragawa na kibaksin sa mga mayaman na nasyon, nag-order tulos, mga tugang duman sa mga maray na klase, mga Pfizer, etc. Kitang mga pobre-pobreng nasyon, kita nakikiagawa na dumanta. Iba ng presyo, mga tugang kan mga. Ang problema ngunyan, kulang pa man kita din supply ng vaccine sa bilog na mundo. Kaya pigiling ko kasubanggi si Presidente Rodrigo Duterte. So gusto nga ya, magpabakuna. Sobo nga ya di. Magalat na lang nga ya kamo, kan sunod na order nga ya para sa Indo. Basta ang tinapusan, ako nga ang pangultimo na mapabakuna, pag inot na ngayango na kamo. Kung may tada nga, saka na ako. Ayos mo baga. Si Presidente Joko Widodo kang Indonesia, ito maurag man ito, iba man ang urag kaito ni Widodo kang Indonesia, siya mga tugang ang pinakainot na nagpatusok kang Sinovac. Tangan ang ipailing ko sa Indo, na ini nga ligtas. Ini nga ligtas nga sa tuya gabos. Kaya nga ako nga ang mapatusok na inot. Itinusukan siya. Inineksyonan siya mga tugang kan vaccine na haling China. Hindi man sa tuya, kung may matada, saka na po si Presidente. Iba, kanya-kanya man na estilo, di ba? Kanya-kanya man na style. Kung may matada nga dyan, saka na nga ako. Buda nga Secretary Galvez, buda nga si Bungo.
So tada nga ya. Pero kung nang matada nga ya, dapat nga seno ng mga Pilipino. O iba may kanya-kanya man na approach di. Kanya-kanya man na approach baga. Okay, sabi ni Pading Benny, padi ang Sinovac matuasa naan sa lakad bulan. Kasi naman nga ni padi. Paghilot sa trangkaso, atayo na nga ni padi. Malangluya nga niya kaya. Uli sa Brazil, oh. Pero yun ang kusang kang gobyerno, tata. Ang pagtuod kan sa tuyang gobyerno, tadaman kita nakipagnegosyar, mga tugang, bright ang nagibo. The best ngayang guminibo ka kasing galing ng mga Amerikano at mga European. Yan. Okay, now. Pero bako lang po, ito po, ang iyan po, mainot lang. Takasabang, pigparahiling ko po, in fairness, pigparahiling ko kasabanggi, so news, kay Berhere, pig-interview sa national television, boda si Galvez, boda sa report ni Presidente Duterte kasabanggi, nakulong kitang orderan, ma-order kita sa AstraZeneca, sa Pfizer may order man kita. Gusto sabihin mga tugang, nasa order of priority lang, paano ta? Nag-aaragawan ngunyan kan vaccine sa bilog na mundo. Di po nangangahulugan, napigis-pigyan ko Secretary Galvez kasawap banggi, di po nangahulugan na, digdi na kita maasa, mga tugang sa Sinovac, na ini, dakulon pa po na mga vaccine, mga tugang suppliers, ang makikipagnegosyar ang sa tuyang gobyerno para po kita makabakal ki vaccine. Yan. Ang apot, sisag inot na mapatudok sa vaccine. Wag tayong maging choosy. Sabi ni ni Secretary si Attorney Harry Roque, tayong mga Pilipino, wag tayong maging choosy. Kung ano yung dumating, yun ang ibakuna sa atin. Yun na. Wala tayong karapatan na maging choosy. Yan. Okay? Sabi, enot na mapabakuna si Presidente, 70 to 61. Kaninot ito? Ngunya, nagbago naman. Nagbago naman ngunyan. Iyo po, so yan tabi ang latest na tungkol dyan. Pero ako sa iling ko, pag uminabot sa Pebrero ini, ilingon ta kung papa ng proseso kayan. Ta Pebrero maabot nangon yan. Enero 20 pitsa 14 nangon yan. Madali o naman sana. Perang simana na sana. Maabot ta Pebrero, mga tugang iyan. Iyan po ang alat-alaton niya to, mga tugang. Kung umabot na iyan, sisay mananggad ang enot na mapatudok kayan. Tag-inoton mga tugang sa mga frontliners, mga uniform personnel. Bata, hinapot si Secretary Vergere, kasubanggis ka sa media interview. Manggura no nga iyan na maabot na vaccine. Di man palang pwede itarap ang presyo ka iyan. Taygwada ang mga sa pinirman databi na agreement, may piga po databi na confidentiality clause. Di mo pwedeng itaram sa mga Pilipino kung manggura no po ang vaccine. See? Duman sa procurement order, mga tugang, base duman sa indang na pagpipirmahan. Sabi ka para harapot bagakan mga senador, manggura no nga rin yung barato, rin ang mahal. Daiman mga tugang pwede pala itaram ang presyo, sabi ni Secretary Vergere. Tayan nga po, may confidentiality clause sa kontrata. Kung manggura noon sa rong vaccine, di mo pwedeng itaram, di pwedeng istorya. Secret pala niya. Ang presyo pala kaya. Kaya po kita, mahalat mga nga kita, manggurano nga ang vaccine. Di po pwedeng istorya. Di po pwedeng istorya. Confidential po. Susog sa kasunduan. Hello? Yes. Morning. May protocol. Yung nga ng protocol, may confidentiality. Kaman daw. Pagabot sa kwarta, pag-ano yan, Ito sabi ni Secretary Vergere, nakabugtag na sa kasunduan, na pwede istorya, disclose ang amount. Ay, ng transparency. Di naman iyan ngunyan. Tara mo. Di naman ngunyan iyan. Nasa emergency kita. Yun na nga nito. Di ba? Yun na nga nito. Text ko pa sa nasaya mo ngunyan. Yun ha. Yeah, okay. Sige, Migo. Salamat ha. Oh, okay. Di ba? Inapot talaga siya. At ang
Nga nga pwedeng itaram nindo ang presyo. Ay, may confidentiality clause nga po. Data pwedeng i-divulge sa publiko o divulge sa publiko ang presyo kan baksin kung manggurano. Bawal. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. Alas 7 na. Salamat po sa pag-antabay. Masunod na bareta alas 7 kay ba si News Director Edwin Peralta at saka Siksing Chi Antibola. Thank you, goodbye. Mabuhay. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Namibidan sa